Mont a ra. Jour de la semaine, alors, plusieurs possibilités, si c'est nom ou adverbe, on va commencer par nom, d'accord? Donc, al, lun, lundi, d'accord? Ar, meurzh, mardi. Ar, merc'her, mercredi. Ar, Yaou, vous avez bien entendu, Yahoo comme le site internet, jeudi. Ar, gwener, vendredi. Ar, sadorn, samedi. Ar, sul, dimanche. Donc évidemment, al et ar, voilà, ne sont pas compris dans la traduction entre gros guillemets. Si maintenant on passe à l'adverbe, lundi, dilun, ou dilun, j'en sais absolument rien. Mardi, dimeurzh, mercredi, dimerc'her, jeudi, diriaou, vendredi, dirgwener, samedi, disadorn, dimanche, disul. Voilà, j'espère que ça servira. Kenarenta.